Abantu abanyorete n'abasani baye gose na abantu balinga enjera balinga ekundi raundi balinga saa kuiga raundi ekinsa ngapi biuchia saa 10 ya butuku egasi arikuru egasi arikuru esukuru gena itambi abantu aba banyorete gikundi butuku ekundi bali enjera iguru ali para mwene sipikipiki gotenena bakamwa egento akari buna enyama kururia agakira kira gacha gakirete wona gika kingana ngakiakirete akire tange mitinye tatari nyagitari tari gukwana nonye tukuma ndagire twamurire n'igikiko bale babwate mechano emenge bachandegete batabwatyo bakonyi batarere baomoyo bale nyagitari barwarete mono nonye n'abayiri tibanya guchiko barora batarere baomoyo bale nemechando naende menge nonye nendagera tibabwatie bakuria batarere baekende Obusongo vibes rero niyo ndime ya igena itambe ase nguchigukwana ni amate yemo eyu yanyare ko bagekonyora amakongo aho baguchigusanga na intwe eyema ase eyemo kuruga iga ase enka yabo imega iga yebunge ya West Mugirango banyare ko bagusanga amo na intwe inyorang'ana bagotonyora ase mitandao yetu ya kijamii ase mutandao Facebook una Busongo Vibes ase mutandao YouTube una Busongo Vibes tiga tusura ase enka yabo banyare ko bagusanga na intwe kurubono goika omoete batarere baomoyo batarere baomoyo batarere baekende batarere baomoyo. Sasa baby, mambo uko namna gani? Nyasaye nanjete omoyo bukorwa Nyasaye nanjete omoyo bukorwa Nyasaye nanjete omoyo bukorwa Nyasaye nanjete omoyo bukorwa gusangania amate yemo gaiga singa yao banyare ko bagusangana intwe omuganobo na ngango boli kibabwate gucha simule na nene tunyare ko batugwesemia twegokie na gusanga muna barabo eyemo asemo buna butambe nguru ku Petro mukira ngo kwali ani asomuro biru bweri tukuri rero nyana bo tunyara sim mtandao yetu ya Facebook buna Busongo Vibes aswa sim mtandao YouTube banyara buna Busongo Vibes baba bwairire twatwereirwe Mbura yenga ikwaye Rusia. Pole sana ya Rusia manene. Sina na mbura watu nyingi. Ayo tubatambi. Na kiyokoroko. Toruka kwambuka ngwenyi. Aiga no mutore wana. Aya mbwa ngwenyi. Sinyo ni musangwenyi. Na kiwaki na iga mpaka gwaika omuchi oyo iga osega iga nzini. Aya soge toro. Sitere tombe. Na kitabu mwaka 1996.
nanjete iga ngacha nkanyora omwana omotang'ani korwa Tigers mosi. Alafu gare gosoma esukuru Ugwendo. Asome primary Genaitambe akaenda secondary Bugwendo nakorete form 4. Oyo onde nkamanyora nere korwa Kucheni mosi. Nere asomete Marani secondary school. Nakorete form 4. Akaenda kwerigeria Nairobi. Oyo onde ngasomia babere oyomo korwa Edvis Manyisa. Oyo basomete Genaitambe primary, oyo onde korwa Mecha mosi. Nere Genaitambe primary. Bakora bakanyora amatemo abo bagaita buya bakaenda Nyanguge bonsi babere. Bari class ekemo barwanete class ekemo. Bagasoma bakora form 4. Kaba bakora form 4 bono kairana nkaiga bono bakona kwerigeria ebinto biabo oyomo na epipi yabo nakoendi. Nabande bakoigwa epikipiki esikuoti bana koendi abo babere. Igo bono abana barenga obwate. Mbwate abana 4, 5. Oyomo na ore gosoma Kianungu nere okorokwa Robin mosi. Nere egasi asomete Kianungu secondary school. Ekero akora akaenda Nairobi nere pipeline agachia gokora esemo ya amache. Kera esemo ya amache akaenda agakora egasi yaye agakora. Ekero agocha botuko iba bikamosang'incha abanya barigochi besa ekeombe. Bikamong'enta bikamweka enyesi. Eri omwaka ki orenge? Omwaka 2010 bono. 2010. 2010 ting'omanya mwaka ororo tinkomanya buya. Nere akaekwa bweka enyesi ngatebia omwana okure tukamanyeta tukamotuguta. Nere orenge omwana ogo omonene? Are oyo gatatu. Oyo gatatu? Ase abamura gose? Ase abamura. Bono mbwate abamura batigarete 3 omoiseke oyomo. Bono abo babere no 3 no bari Nairobi omoiseke. Omomura na omomura onde nabo mono are nkaiga. Nabwate bonsi mbanyomete babere banyomire oyomo taranyoma omokogoti. Nabamenyete obokong'u. Nare gocha natora echae na abasomeri nakora chikondo na abasomeri echae natora na abasomeri. Ase nchiare goisana lakini nare tonya gotema nase baria bage esukuru baibori abarimu bande banyanchera. Ekero ngakinera obokong'u ngakina mpaka ase enyomba yachete koiyera bono iga. Mogakoa chingaki chionsi ngaiya? Omwaka one noare. Noare tari kwenyara. Ere tari gokora gasi nabo akoenda onywa amarwa naende oirana. Tari gokora kende gionsi. Nagete akarwara ng'a emiaka 3. Reri? 2018 iga. Akarwara akaenda are korenda esukuru Genaitambe esukuru. Watchman bwa esukuru. Ekero are korwara ekero arenge korwara ororo agacha bono botuko ang'e saa 10 iga akanyora abanto baikaransete esako. Gose iga abaramete bakamobwata bakamanya egento akaria akarwara abwa emiaka 3 atari gokwana. Konyora osibire? Konyora osibire gachire esukuru masi konyora osibire aro gachete bono gakirete kiria atari gokwana kende. Eri kwamonyorete? Gachete mpaka nyomba. Tukamenya gitari tabwene. Tukamenya emiaka 3 tukamotebia bono moirani momoire esifata gekano. Tukamoira akaenda akafata akamosabera akamosiara amache egesi akabwena agachaka gokwana bono gokwana ng'a gitari gokwana buya na gasi tari gokora. Ndire kweba naenda namominyokia nachi komoriginchera goeta nao namoirani. Korwa engaki eywo? Korwa engaki eywo egocha. Lakini ero otiage gotwara omo korwa efata amosaberete agacha agatema ng'ente bakanga abanto bacha bamokwani bamotwera amate bamokwani bagacha bakamokwani nari anchete konya gokwana akake. Lakini bono endete korwa erio obeire buya ake rende nabakogeini nabakora kende gionsi nabagotarana naende oirana bweka. Korwa bono enyomba egacha egasoa ekaiya. Konyora nyomba etaraiya? Mwagakoa ekero more nyagitari inki omonyagitari are kobatebia kimoriete? Tari gokwana nonye gachete agateba nomoira arwarigwe ekegusii. Omonyagitari abatebete? Tukamanyeta riri twamoirete gekano. Gekano abwo na omofata amosaberete agateba egento nkere bamoete akaria. Bono genda momotebia abanto baye ba ekenyoro bamotwera amate bacha bamokwani bamosabera bamotwera amate. Abanto ba ekenyoro ekero omogakoa ekero achete iga iga abanto ba ekenyoro bakomokwanera? Mbachete bagacha ekemambia agateba tokobua esibimbi ekemambia esibimbi ekabua abanto bagacha abange bakomokwani baeta omokwani kwamotwera amate bagenda. Abande baria barenge banyoete bonsi mbacheti baria anyoete enchera mbacheti.
Abanto abanyorete n'abasani baye gose na Abanto barenge enchera barenge ekundi raundi barenge saa koiga eraundi echinsa ngapi biuchia saa 10 ya botuko. ya butuku egasi yari koru Egasi yari koru esukuru gena itambi. Abanto aba banyorete gikundi butuku Ekundi bare enchera iguru ari para mwene sipikipiki gotenena. bakamwa egento akari Bakamwa egento akari buna enyama. korweri agakira Kuria kira gacha gakirete. wona egeka king'ana ng'aki akirete Akirete ang'e emitinyi etatu ari nyagitari. Tari gokwana nonye tokoma endagera twamorire na egechiko. Alafu twecho tari konya koira cho. Twakomitinyi twamorinda. Mwana oyo osirete bono oyo osirete Nairobi Pipeline. Yarore komorinda nyagitari. Agara ababuya ageni ababuya akamorenta nka agatatiga ng'ina na egasi nari erachete koitunera akanya agakwagacha. pole sana igo bono omogaka ase egeki kia emitinyi etato temanyete Temanyete egiakora nonye na egeke. Yaya. Igo nare gocha abana esukuru bang'eneri bamanyete abande onde Nyangoge abande bamanyete baire Nyangoge tabenga nakoenda namarora. Omwana omong'uru ominto nare omorindete ororo ekonyora oywo ataracha korwa Nairobi. Tokamanya korangeria Nairobi yacha komorinda. Bono tari koimanya kende gionsi. na korweri father amusabera abanto bakamotwera amata igo mbiyare Mbiyare. lakini bono asita yagochogenda Ande tari koenda tari gotama muna riare gotama. nki kiagegerire ogatama Gare koimoka rio komuna twagochaka kwenda rio kaigo. Namanya kanyonge siaga mate nachi komorigi natebwa chira asigete naende nachi komoirani. Bono okora buna bono asabeirwe yachakire kobuya toro chiri tari kwenyara kenya nyagitari tari kwenyara nonye kero father amusabete nari riagochoenda. Osoka buna ng'ake igoenda pi. mugaso ose butuku Omugaso tari gotuko omugaso. Abanto bande nyare gochira omogaka ochire gochia asigete naminyoka namorenda. na korumaega naki mwamenyete nere Maega mbuyarenge. Wakwenda gokora ebesa twaira esukuru. Are gokora carpenter. Gosenia arenge. pole sana lakini bono gwatebire ng'a nware naende mbiyare Mbuyarenge ase nasikati magise nware. pole naki naende rende yaikirete embaka enyomba nere ekayi Nyomba twaimegete nchekana mogondo gotora echae. Ngaicha ngesibia. Nkaenda gochipara. Kiombe ngere kiaye ngotware koenda. Ari pota mwingi. Kero naenda ororo na mukamurone koenda ngetinga gokora biasara bia chinyanya. Akaenda chikoi chinyanya omogaka oyo ngoendia are pota aire squat. Akamoira ribata raika gesiaga. Echirani ekandangeria enyomba yaye gwaka omorero ogwoka. Omorero oyo ochiete korwa mambia okasadisa. Ekero oicha omongo ogachera ase esoki. Ekona ase esoki. Gwachaka koibaka ebinto bikaerangarangeria na echirani enyomba yaye gwaka omorero gwoka nkamoria omorero tarenga ng'a enyomba yarwaire ekoiyia omorero. Gante naminya kominyoka gwoka enyomba egwaka omorero okong'achia gocha ng'a abanto bare kwagacha nyagitari. Barentire amache nkorimi bare enyomba. Abanto bagacha na echipikipiki bachaka korima enyomba njakonyeka. Abande bakoimorera amache abande bagosoba na echipande na emitwe. Nyomba njakonyeka ekayia ekaera ebuku yoka yatigarete nyomba chianga chikaiyia kera egento gikaiyia. Ebuku ero nengimierete igete nonya. pole eri egeka king'ana ng'aki korwa enyomba yaye Omwaka oire. mwaka ere pole igo bono ekero Omotinyi bakorete gatatu. last year ekero bakorete investigation ngio nki kiaretete omorero oyo Esoki ororo omorando butogete korwa ase esoki ya esitima. estima Ase na chimbea chiariete ntimanyete. omorero okabumbucha tu Okabumbucha okabwata chikosoni. Okabwata ebitambaa biarenge nyasi okabwata amachambi igoro. Bono omorero okaranda enyomba engima. Ekaiyia ekaera. Chianga inche na abanto bankonya. Binto bakonya gonkonya gocha na echianga na abanto bankonyete kera egento kia nyomba nkeiyo giatigarete korwa chisani kore kera ekame kiaiyete mpaka chimesa mpaka chitibi kera ekame kiaringagete ekaera. pole sana bono korwa egeka eki okorweri ongai omenyete Ng'omete echikoni iga iga eye. Ng'omete echikoni ng'ina kwagachera eyende. pole sana naki esabari yabeire korwa egeka eki ase eng'encho omanyete nkwabwate ebinto biago okonyora kwebangire naende bono ogachaka fresh Konya nebangire nachaka fresh bono nabo ntigaete kobasira okobwatekana tindanyora binto ebi tindagacha nyomba amagochaka kogora ebinto bia nyomba. Bono ende ng'ete konyora enyomba. Nyora amabati nyagachera enyomba ere. Manchaka kobanga ebinto bia nyomba. Nabo stress ndiete. Kobweri tindi mobere buya. pole well developed complications omobere naende otwarete amagoma Bono korwa enyomba yaiyete oroche ebinto biaiyete nyomba konya kwakwebangera kwakorekera egento bikaiyia bono bionsi pi. Otigara 0 naende.
oroche korwa ekemo ochake bono noenda otore chaywo amauchi bande okogora esabuni okogora gose na enyomba okoagacha bono nabwo omochando noro. Pole sana. Abana bane mbarikire emeremo ebaire chipipi bakoania chisikuoti. Pole sana. Na bono nki ogocha gwakora? Echa ngotora ekondo. Eyane nero nkeiga. Abana bao ngogosupport bare? Mbabwati gasi nene baransupport. Ekero bakonyora geke nkong'a bare lakini bono gento nkeiga barang'e buna gose kwagachera enyomba gose kende. Pole sana naende ntore nokwegena ng'a omonche omorigereria kwanyare koba gokoigwa buna omong'ina enyomba yaye yanyarete koba gekoiyia igo na omwaka oerire ang'e na emitinyi 3 iga korwa enyomba yaye enyare koba gekoiyia naende noo amenyete iga ase echikoni yaye ase enka yaye iga iga buna akonyara koba gagotwerera iga iga. Ekero twacha ntwanyora embura gegotwa sana yaratotwereire naende omong'ina nabandekeire chika omorero ochakire gosamba. Chingaki echi iga bono iga buna omenyete iga iga naende nki kiabeire ase obogima bwago naende kwarorire ng'a binto mbiri buya? Naende bono binto mbiri buya omwana narwarete omochokoro narwarete Nairobi tika. Omochokoro ogo? Omonene? Nere omochokoro one omonene ase omochio oyo. Nere arwarete amatuko 3 akabwatwa buna egekuba buna na ekeuno akairwa nyagitari private tika. Ekero airwe nyagitari akairaniwa nyomba. Ekero aika nyomba saa 6 ya botuko akaigwa naende bono bobe mono akairaniwa gochia nyagitari agachaka koroka amanyinga bakomba bakomoira nyagitari tika agaika gesieri akwera ororo. Omochokoro oyo na omwana bwa omoiseke? Oyo na omwana bwa omoiseke. Omoiseke ogo omonene? Omoiseke one omonene. Omoiseke ogo omonene ngai akobera? Nairobi amenyete. Amenyete Nairobi. Otarasoka? Tarasoka. Omonyara okoa omwana oyo osire emiaka ere ngabwate? 18. 18? Igo onyora okorire esukuru? Okore esukuru okosia saruni ande gakorete form 4 omwaka oria. Form 4 akorete omwaka oria? Ase kosia ya saruni achire. Igo tarwareti geka getambe? Tarwareti amatuko 3 karwarete. Bono achagete koroka amanyinga buna achaka komoka amanyinga bono ase na ogokendwa achaka koroka amanyinga bakominyokia nyagitari bono riria arogete amanyinga mpaka amakwa akaenda nyagitari nagochi komotambokia nyagitari iga general nyagitari bamoirete private ria kabere bakamanya komoira general mara saa 6 ya botuko. Riria aminyagete agaika gesieri agakwa ekero baminyagete na egari. Noaeneti iga iga? Noaeneti iga iga korwa erio bono togachaka korigia abairi na abasani bagatokonya egari tokarentera omobere korwa tika tokanyabeka nyango kwente ibara. Ekero twanyabeka ibara okabera ororo buna twanyerusite tokanyoenia chuma twanyoeneti. Last week? Nari twanyoeneti bono ebalance nere etigate ya nyagitari totarakana nero tokore. Aiga mochari? Korwa tika yaiga kinde chiatigarete abanto batotenenerete korwa ororo bagatimbokia omobere. Ate omwana oyo iga konyora na ekosi agokora ya esaruni? Esaruni konyara koria form 4 omwaka oria ase kosi ya saruni arenge nere aenderete. Rende konyara ntoranyabesa tokomoira university omoiseke oyo onde na omwana omwabo narenge ogosoma Shilonga grade 10 agateba tigaire oyo saruni alafu oywo onde amoire esukuru oyo akamoira saruni oywo onde ore grade 10 akanyora chibesa eria agote konyora akomoira Shilonga. Nero nere ekero omwana omwabo asirete tamaiti ase omwana omwabo osirire twachete komoibona ekero amatanga aikire ang'e nari twachete komonenta korwa Shilonga. Omwalimu agatomoa naende igoro Jumaine airana gochia esukuru. Bono omwana oywo natabwati enchera ende ya ogosomia abana abaye ebisi netominete Shilonga nero. Oyo okwete bono nere omochokoro one orenge omonene bwa omochio oyo bono nere nabwate omochokoro omonene. Abande mbara lakini nere omochokoro omonene bwa omochio. Mosubati mama mwabo omwana oyo iga nki agokora Nairobi? Kende akorosia chioteri oroseria abanto chikwende omoiyeka chia egeteri na echabati ono nagokora ebiasara nabio aganya gokora onya gochencha chenchi. Pole sana. Twegenete nkonte kwarenge ng'a konyora mwatiga ebiri ya nyagitari ya omwana oyo? Chibasabete twasabete bono tokarentera omobere korwa tika oroche banto bakenyoro bono oroche bagatanga omoiseke ekero omoiseke arete mbari komochangira ebesa ekero ataeire chest ekenyoro.
bono tukabesianda baire batokonya bakere ntukagantera omobere lakini balance nere etigarete balance ya chibesere 20,000 20 Mm. aiga ase mwamugachete ase korutika korutika nkia baitwa kabesta bono bataete tobairaneri bono okobori kwa ase omobaso rero nkoroki oko obori kwane inche ngwancha abarai bankonye bandora amabere ase engeni mbwate obokong'u obonge nimbwate obokendu obonge ase omochie oyo bono abana basire ang'e babere omoche omwana ono osirire oyo gatato omomura na omoche kono osirire bono natindegete Jumaine ntagete obokonyi korwa ase abarai bankonye nkore nonye na amabati yoka nkorire enyomba nainche nsoe enyomba buna abande gose ebirengeri mbisire korwa omobere one ime kwantaiga konyora gwachakire koba omorwaire omobere korwa enyomba yawe korwa enyomba yayete nanyorete obwoba timbwati bore monde nkorara ngochi koigwa nonye na omorero tinyara bwa estima kiao ndi na obwoba obonene yang'ete stress sauri ebinto biayete bionsi pi naende ngachaka zero ntabwati nonye gekombe chirani chikang'achianga chisuguri kera egento naende abwo nabwate ebinto biane nyomba bionsi pi enyomba eye okwagacha iga ndi gwachagete koiyagacha noki ng'a yakorire omwaka omwaka gwachagete buna eriyende yayete nachagete maega ekero abaire bana bagete bagacha kora gachangwa sinini bakangorera amatogori ane omochanga ngansera ngachaka tigana ng'anse buna eyete eriyende yange semi permanent nasimenteti ime ngaka eplasta lakini nkarora tiga nchenchi buna eye iga mbeke buna eye gose nincha gokonyeka ngachaka bono iga nonye naikeirie oboremeri bwamborire bono ntaete obokonyi korwa ase abarai bankonye nyore nonye na amabati nkorire enyomba igo sofa yaisire goika rintos amabati bono nare amakong'u igo nabo yatenenire iga goigeka kia omwaka oyo omonero tari omwaka oyomo kobua iga nasuki juzi iga gose nkorwa gochesa amasara ake togochesa aranye nasugetie ake iga buna omonto agocha ong'o kondora amabere ong'o esimiti ibere nasuki morai onde nakwaneire ondora amabere ong'o nasuki naende chibundi chiasuki naikire iga tori na okoegena ng'a nochi konyora ogosira egere kwamenyire isiko ase egeka kia omwaka oyomo bono egere at least enyomba eye enyare koba gekoera nyasaye akobwatesie egere otige gotwara obwoba naende otware oboremu ase eng'encho bono omeete kobwata omoyo eki naki egento kia muhimu sana naende kwarorire omonyagitari korwa ochaka gotwara obwoba nyagitari enche konya mbuya ndake bono buna omochi kwagete gosira naende bono naende obwoba bwabwate obonene omonyagitari ekero agogopima naki agotebi nyagitari nachiete ekero enda yare kondoma akang'a chintetera agantebia buna obwoba boria obwate boichire enda chintetera ning'endete konywa nyagitari ere borage ege naitambe gwachire gwakoreirwe egento gekorokwa counseling bono omonyancha omorigereri ore isiko gari onya komaete amang'ana aya psychology and counseling omosubati oyo iga omong'ina oyo buna okomorigereria iga nabwenerete akorerwa egento gekorokwa ng'a guidance and counseling ase eng'encho ya ebinto biria anyare koba gakorora ase egeka kia emiaka ang'e 10 iga korwa omwana oyo achaka gosira omwana oyo asira nyomba yaye ekabwata omorero binto biaye bionsi bigasira naenetie omochi koroa last week igo nabo okonyara koba gokomoikera egere onyare komoa guidance and counseling number 1 number 2 monyare koba mokomosira na amasabo number 3 tonyare koba tokomobwatesia ase eng'encho omenyire ase chikoni yaye iga iga ase egeka kia omwaka oyomo bono na enyomba nere iga iga agenderete kwagacha anyare koba gakonyara koba gakonyora chinguru egere nere amenye buna abanto bande ki togochi gokora ng'a naki obwate gochia ase abarigereri baito abarigereri abarai ntaete bankonye bansire ase bakonyara onde ogonkonya ribati erima nkonye ogonkonya abere ankonye kende bionsi nonye siringi 10 nonye 5 rinde nyare gokora enyomba eye nainche mbenye buna abande bamenyete buya sana tore na okoegena ng'a omwancho omorigereri nachi kogosira
ase amasabo na ase enchili riria aranyare, egere naye onyare koba gogokora enyomba yago, onyare komenya ase obogima obo iga bwa ense eye iga. Mwanchi morigereria bono nigo ntaete anyare koba gagotwara enamba yaye ya esimi, egere onyare koba gokomwakera, nabo okomwakera omokonye ase amasabo, omwakere gose omotomere kende, okobwata esimiti, mochanga, kogotoa amatofali, nabo okonyara koba okomokonya amo na amabati, onyare koba gakokumeka enyomba eye yaye, nere achake komenya obogima buna amenyete abwo ritang'ani. Bono bokoba enamba yago ya esimi, egere banyare koba bakogochangera ase enchera eyemo gose eyende. Namba yane ya esimi ere 07 25 13 27 53. Eri etantorika kwamboka nkwenyi. Naende eyerore. Ere 07 25 13 27 53. Ase amari etantorika kwamboka nkwenyi. Ngwantebia omomura obo naro ogosirerete epipeline Nairobi. Okonyora ogotigeire efamiri. Onye ntaranyara family emiaka abwate 26. Egasi arangete gochiacha gokora pipeline ase amache. Ekero agwo chibesa chintang'ani bare gokora ekeombe, abanto abwo gose bamogaterete enchera bachi komorora chibesa gose arangete bakamong'enta bakamoika enyese. Chibesa bakamura rende bakamoita. Nkwabwateti eng'ana eye iga omanye ng'a mbare bamoitete? Omanyete batete na ebibaga ntwabwati ane amo mbare bameete Nairobi. Na echikasi inche twacha kobwati bono omonto taiyo gotebia ng'a omoitete bono iga abanyete kegekire basing'e ase bakobwati gochia. Nigo ekesi eki ekaera iga. Egesi eke nabo kiarete iga omwana nkarenterwa nkatindeka. Pole. Onye ntaratwara family. Nkoyona oyo gatato. Gasi enkongu sana. Nyasaye narora no? Family nabere inse. Baibori ntobwati abaibori basirete kare. Omoro ominto natindeka moiso onde naroko, igo enyomba eye ya mointo sinyaine iga iga. Oyonde natindegete omwaka oria nere matari oremete sigisi nere, ere konya obeire omwaka omogotu rende agasira nere matari enyomba ere matari. Bono na omura ominto bokorwa oyone nyuma, oyone nyuma akorwa nere omwana oye nasira otindegete aramisi eria naroko nere osirete gachiataka intwe naroka ase agorete oboremu. Bono efamily ntobwate obokong'u baibori mbaiyo nonye na abaibori bane seito mbaiyo. Basirete kare. Pole. Bono bamino? Abasubati baminto barabwo mbarorora. Barenga bare? Abasubati bari kianda. Barabwo nkogosira bare ase enchera eyemo? Nabo na ase amatang'ana bansirete nonye ndagera abanto bariete, nabo barwete. Gwateba nabwo bagochangerete omochango ogachaka enyomba? Banchangerete omochango ngachaka enyomba. Kwabatebirie maybe ng'a enyomba bado terahera? Mbagete bakarora amatanga, mbagete amatanga nabo baenga amatanga bang'aa nyomba terahera. Oyo okiana na omomasakano oberete nyomba nabo yacha koera. Bono omomasakano bwa omochokoro oyo gacha naende bagete naende bacha kora enyomba nabo buna yaikire konya maete ng'a kiigete. Abwo na ebinto bang'ete nkaenda buna kobeka. Bache bono amasisi naria barochi ase yaikire. Mabera amanene omwancho morigereria ase amagoroba ya bono iga, ngotema korigereria kwanyora ng'a maiso tori konyara korora, nakio gekogera ng'a twachire asemore, egere monyare koba mogotosira, egere tonyare koba tokonyora eriso ria gatato goetera aye, egere tonyare koba tokonyora ogosira, tonyare koba togosira omong'ina oyo iga, mane eamate yaye iga iga egere bamenye komenya amo na omorembe. Omwana nere oyo iga gwateba osire? Nere iga osirete. Pole sana. Twegenete ng'a nochi konyara koba ogosira omong'ina oyo iga, nyare koba gakokora kwagacha enyomba yaye iga iga, egere anyare koba gakonyora omorembe, naende anyare koba gakomenya buna abande. Taete bono toire otorokie abwo ase kwanyarire koba gokwagacha, naende ng'a engai gwaikire, egere abarigereri baito banyare koba bakorigereria, egere banyare koba bakomanya ng'a ngai bagogosira nkorwa rari gwaikire.
Ngoboroki. Nabo tokogenda igaro. Nyomba nere eye iga? Nyomba nere eye. Bono asiri naikire iga nabangonyire. Nabang'ikere iga buna yaikire iga. Chirumu irenge bwate? Bwate chirumu isato. Na echokoni na ebabu. Totire omoche. Na sitting room? Na sitting room. Na eroom ya okorara. Na echoo. Na sitting na ase okorara. Alafu na iga. Iga na echokoni. Na echokoni. Nyomba eria yaiyete noo yarenge iga? No yarenge ase igoro igoro. Iga yarenge igoro? Nabo yang'ana ki? Yarenge nke 20 by 18. Bono buna yaiyete kwaimogete okarora tiga bwagacha igoro? Amabati gaiyete akara kera egento ekero bakorokia nabwate ase ande ngochi kwagacha. Ase ande abamura nkwagacha bare. Naende nkanyerania ase yaiyete igoro. Aria noo gwatindikete omochokoro? Noo natindikete ase omochokoro. Namotindikete iga iga. Ntokagekwa isiko nyuma iga iga kiara na omoiseke orenge. Tari momura omoiseke akobekwa isiko nyuma. Omoiseke akobekwa isiko nyuma? Omomura amato akobekwa na omoiseke bono akobekwa isiko nyuma. Nabo ekegusii goteba iga? Omochokoro gakore omoiseke isiko nyuma akobekwa. Bono omomura tanga atigote tomato aria. Ase oria onde asirete. Pole. Mwaka nere oyo? Mwaka nere oyo. Naki sokoro bwairire? Inche nkogocha. Bwairire sokoro? Mbuya mono. Twachire kobakwani na kobaa pole. Tambokoiche gocha. Embura yatotwereire. Omwaka nere oyo yonete. Nari ntari kwenyara narwarete, lakini bono tari kwenyara buya. Narwarete. Taraba buya rende lakini narwarete naki kende tari gokora. Inche ngokora bionsi. Buya sana. Nyasaye nakoete omoyo. Bono bakometi na omochokoro gasirete. Bono nene baichanete. Pole sana sokoro. Ase okomosiria omochokoro ogo. Nyasaye narorere obotambe. Omong'ina bono togoteba pole. Na ntwamineti ng'a bare isikari ngochi gosoa bare ase emebuko yabo. Ere banyare koba bagogosira eproject eye iga kwanyare koba gogochaka. Nyare koba gekoera. Morwaria ase echikoni aria ase momenyete. Monyare koba mogochaka komenya iga iga ase enyomba eye ene. Ebinto ebi bire iga iga nabio kwaruseti okabeka rogora? Ebinde twatugutete. Ebinde biri biaiyete mono twatugutete. Ebindi biri biatigarete bike bike. Twagachete iga ya nyomba. Twabiaiyete bakabikaera. Biatigate bike bike. Ebinde biaiyete bionsi. Ebi nabio biane ebinto biri biabekanete ng'a? Biakonyegete nabio biatigarete. Ebuku nere etigarete. Ebuku ngaiya? Endagera esire. Iga mwang'u? Mwama omorone. Eye iga? Iga? Mwama omorone. Okari Nairobi. Igo nere tamenyeti iga iga? Nairobi achiete. Agachikorigotia egasi buna oyio ndabwate esquat ya BBA company. Akaenda agachibwakana. Igo bono bonsi noo bakare? Bonsi na bakana oyo bia ekorororo oyo mokamura oyo matari. Oria mokamura? Oria mokamura one. Omomura ogo omonene? Yaya. Oyo gatato oyo okane. Oyo okane? Oyo gatato nere oyo osirete. Oyo okane na omoko otindire oborakari na omonene. Buya sana. Togonya kobabeka ase amasabo. Ere Nyasaye anyare kobaa chinguru. Naende anyare koba gakobaa gata mono kabisa. Egere
anyare koba gakobaigorera ebisieri na emirango, egere monyare koba mokonyara koba mokomenya buya, naende nyasaye naro kera egento ekero gegokorekana, egegokorekana na esababu. Mariko agoteba ng'a baria bonsi pi bansemeretie inche, nigo nde nabarabwo. Igo bono nyasaye noo are, ekero ebinto ebi bionsi pi biare koba, nyasaye noo arenge. Naende mpaka bono iga buna tokomoboria ng'a anyare koba gagotokonya eproject eria enyomba eria enyare koba gekoera, nyasaye noo are iga iga, naende onyare koiba gakoigwa ring'ana eria, egere ng'a atumeke abanto abafans baito na onde ore isiko iga aria nonye na abarai baito, egere monyare koba mokonyora ogosira, naende buna mwanyorire chingaki chia obokendu chiabeire chinyinge, egere monyare koba mokomenya ase omorembe, naende nyasaye anyare koba gakobaha chinguru. Osemi ki obwate gochia ase abarigereri baito? Ngosemia ase abarai baito, banyare gotosabera ase egento tobwate obokong'u, tosaberanie nyasaye atobeke ase omoyo, atwagate na amanyinga aya amachenu, abarandi batosabere, na abanto bonsi batosabere, tonyara gotwara oboremu, na intwe nabwo toramanya enka ere endunge. Buya mono sana, bono gotorokia agachikoni aria ase omenyete, ase momenyete na omogaka ogo, togochi gokora iga. Ekebanda keria nakoborokia ase abageni bagocha goikaransa timbwate nonye nyomba abageni bagoikaransa, ekebanda keria ase abageni bagoikaransa, bono naki timbwati nonye omogeni agocha goikaransa togotwa erusuko, onye embura egotwa enyinge. Ekero omogeni achire nabo tokomeka ekebanda ekeimo obere okia ntobwati ase tokomoigamia, ntobwati nyomba ase tokomoigamia enyomba egachokwa kare gake, bono togocha twameka aye twaemera igo totebia kende gionsi eki abwate. Akaige kwabegete rende abageni ba. Twaigama ororo rende nonye toikaransa nonye ororo twaria endagera bono echokoni ere ensini. Igo bono noo mokoragera. Nonye omogeni nabo agocha goikaransa aye oteba ase enyomba echokoni ere enke tokomigererania. Tokomigererania. Nokoroseria endagera bono. Nokoroseria endagera. Noo gwakaroseria kare? Noo nakaroseria kare. Omorero obichoretwe goikagera igatigara. Tachapa. Bono noo momenyete? Nonche morigerie goika tong'anyie egere tonyare konyora ase togoeta. Nabo ogoeta gochi. Eye kwagacha chusi ase noo yarenge? Noo yarenge, omorero obichogete tokabichoria egasoa eyare, togaya bakabichoria omorero riria orenge omonge onye chigakonyeka chibere echokoni. Igo bono iga noo omenyete iga iga. Eke naki getanda kiao? Omonto ogokonyete eke? Omonto abang'ete barai bang'urete. Nyasaye naro ororo, mosiko ebinto nkobaire buya, naende ntwegenete ng'a bono abanto ngochi gosoa bare ase omobuko obo, ekero banyare koba bakogosiba, omenye obogima boria buna kwanarete gebutambe, tigotwaraembei nyinge. Nyasaye naro ororo. Ekinara yayete, ekinara yayete igatigara. Toiyete nabo yatigarete nyomba iga yoka. Lakini kere egento ekiagera. Gekaiyire lakini bukwere gatigara buna ere igo. Yabugete isiko okabasani bakachipasa chinare korwera fungo, noo chirachi nare korwa fungo, lakini nchiiyete noo nchirachi nchiiyete. Chinare korwa fungo ekanisa.
chiagete chochi nabo chiatigarete bakogotera nkoro Ngaigore kwandikana. igina itambe siochi No bado kwa. Barau bagusirire njirende. mbasirire nabwate isimiti sana none meyege nabo mwana mnasiete nabambwate sigocha gocha Mwancho murigereria nekerero kia amateye iga gocha ase more mwensi egere monyare koba mokobasira ase eng'encho ng'a banyare koba bakonyora amakong'u ao ase obogima bwabo nabo niga nigo baganetie banyare koba bagosirwa banyare koewa support morally, spiritually, physically naende prayer naende nabo okobasira goetera ase amasabo egere banyare koba bakotwara chinguru anene chingaki echi iga buna bono iga na embura yatura ase enka eye iga ekero twacha embura eye yarenge gotwa enyinge sana no twaiga ime iga ase egest house eye iga yaya toorokia iga ase akobeka abageni embura buna yasirire iga nari twanyare koba tokonyora chingaki ching'orora nyare koba gagotwerera omogano oye na keria aganetie korwa ase more egere monyare koba mokomosira. Bono iga omonche omorigereria goetera ase enamba eywo ere ase escreen yago ira ribaga riago nyare koba gogosira eamate eye iga egere banyare koba bakomenya ase obogima bore obuya. Goika chingaki chinde bagoteba botambe kora amayaye ogende inche nkoroku ng'a Petra Mokeira.